Wasikipi, hermano, nanay kaptin, iquyay kaptin, manam familiaykita kusichinchu, waqachiwanchikmi. Problema kaptin manam pitapas kusichinchu. Carcelpi wawayki kaptin, churiyki kaptin manam pipas kusikunmanchu. Llakikuymi, hermano. Pero amaya llakikuychu. Icha familiaykichu humillasunki, familiaykichu qarqusunki. O cristiano kaptikichu vecinoyki riman. Familiaykichu hatarin cristiano kaptiki contraykipi. Pero qalay tukurunqa huk punchaw. Solamente suyay Señorpa kutimunanta. ¿Cuánto dicen amén? Aleluya. Ama llakisqa kaychu. Ama preocupasqa tiyaychu. Hamururankichik kayman. Hamukunkichik kay cultuta, kay lugarta. Pero manachik yanqachu. Manachik yanqachu. Huk punchawchik pagarapuwasun, huk punchawchik qhawarimuwasun. Amay hukmanyaychu, papá. Amay illakuychu. Ruranimi, riqsinimi ruwasqaykita. Wawaykitawan, familiaykitawan. Kuyakuq Diosqa mikuchisunki, pachachisunki. Hinaptinchu mana Diosta serviwaq. Hinaptinchu mana Diosta qatiwaq. Seruna kanman Dios, hermano. Qarquruwachwancha. Manach mikuchisunkimanchu. Rabiaruspayki wawaykiman mikuchinkichu. Chaynam runaqa, pero Diosqa qalaytam aguantawanchik. Qalaytam mikuchiwachkanchik. Qalaytam pachasqata uyawachkanchik Dios Tayta. ¿Cuánto dicen amén? Pitataq mana mikusqata, pitataq mana pachasqata. Chaychu mana Diosman alabachwan, hermano. Kay coruta takiykusaq, hermano, si pipas munanki. Hamuspa kay puntapi qamkunawan orakuykuyman. Si pipas munawaq. Muchas gracias. Diosllay kuyakuqmi kani, Taytay uywakuqmi kani, mikuna faltaptin mikuyta, pachallay faltaptin pachayta. Me amas mucho, mi mamá, tiyasqayki. Diosllay kuyakuqmi kani, Taytay uywakuqmi kani, mikuna faltaptin mikuyta, pachallay faltaptin. Gracias, papá. Papá, Dios mío, papá. Más. Levante el arpa. Ahí, para. Hermanos, hermanoykuna uyariykuwaychik. Pitaq mana mikusqa kay tiempo? Pitaq mana. Pachasqa kay tiempo. Aleluya. Pobreña kaspapas, wakchaña kaspapas, pachasqa mikusqa. Manachik rico hinañachu mikunki, millonariokuna niñachiñachu kawsanki. Pero mikusqam purinki, mikusqam kawsanki. Manachu hamuptiki, hermano, hermanos diáconos, chay azul pachayutam qawachkani ñuqa, pastora. Hamuptiki ñuqa qamkunapaq mañakuykuyman Diosta. Manam hukmanchu hamuni, qamkuna yanapaykuqnikichik hamuni de hermanos de Vilcashuamán. Chaypi sayaykuwaqchik, qalay miembrokunata ñuqa munayman. Yo sé que kay ukupi kachkanmi problemayuq. Kay ukupi kachkanmi nanaypaq atisqa. Problemaykichu manaña solucionakun. Wasikipichu, qusaykipa geninchu cambiarun. Wawaykichu mana kasusunki. Es una dolor para padre de familia. Tayta mamam ñuqapas kani, padre de familiam kani ñuqapas. Como padre soy responsable por mi familia, por mis hijos. Imaynay qamkunaqa? Maypi wawayki? Si ñuqa riqsisqa runa kasaq, si qam riqsisqa kanki. Comunidadnikipi, llaqtaykipi, chakraykipi. Kay Vilcashuamánpi riqsisqa kanki. Autoridad pasado. Respetasqa. Pastor presbítero pasado. Aleluya. Gloria a Dios. Pero ñuqa riqsisqa kani. Manam alabakuykichu. De repente qawanki por redes sociales, por otros medios qawanki. Pero si ñuqapa churi mana rimakuykuq, mana saluduyuq, mana respetuyuq, ¿de qué vale voy a estar conocido? ¿De qué vale voy a estar respetado? Si de qué vale no van al culto mis hijos, ¿de qué vale voy a estar respetado? Así como estarás ustedes, imayna kawsanki. Ama llakisqa sayaychu. Kay tuta, Señor, kay familia ukupi, Señor consolachkan, hermano, kay momento. Ama waqaychu. Problema kaptinchu waqanki. Sasachakuyniyki wasiyki kaptinchu waqanki. Ama waqaychu. Ama llakikuychu. Qipapi kaqkuna makiykita altoman huqariykuwan. Anki hina tiyanpallapas. Manam ñuqa sayariynikichu. Aleluya. Papá, Dios mío. Gracias. Gracias, papá. altoman. Viva gracias nispa. Problemayki kaptinchu mana atinki mañakuyta. Munayniki kaptinchu mana atinki. Wawaykichu manaña kasusunki. Ay, ay, ay. Ay, Dios mío, ayúdame a mis y las luchas, y las luchas. Sí, Jesús. Sí, Padre amado. Muchas gracias, muchas gracias. Makikita uqarispa niwa gracias nispa hermano. Ama por costumbrechu kay mañakuyniki kachun. Y a su nombre, Gloria a Dios. y a su nombre, Gloria a Dios. y a su nombre. Gloria a Dios. Dale fuerte palmas al Señor. Hermano hijuna. Manam hukmanchu hamuni. Yo sé que kaypi problemayuq kachkanki, nanayniyuq kachkanki. Propio familiaykipa dañasqan, heridasqan, burlakusqan. Yo sé que taqsaykimanta yuyarinki. Taksa warma kasqaykimanta. Alguien se ha burlado de usted. Aleluya. Yo me recuerdo un día se ha burlado de mí cuando estábamos pequeños. Taksa warmakuna kaptiyku burlakuqku ñuqaykumanta. De repente wakcha karaniku, mana mamayuq karaniku, suqta watayuq warmakunata. Mana mamayuqqa wakchaqa. Suwamanta kamisqam, qillamanta kamisqam, ususumanta kamisqam. De repente manañachu mamayki kawsan, taytayki kawsan, familiayki kawsan. Wakiqnikipaq kachkanchu. Kaptinqa kay tiempo valorana kaptin valorayku, yanapana kaptin yanapayku. Aleluya. Kay tiempo servina kaptin servikuy. Ama wañuruptinñachu apamuy mejor flor, mejor atado, mejor ropa. Ama wañuruptinñachu apamuy terno, allinnin ternota, allinnin zapatota apamuy pampanaykipaq. Pero kay tiempo kawsachkaptin, si pachachina kaptin pachaykachiy, si taytayki kawsachkanraq, si mamayki kawsachkanraq hinaptin, hermano. Aleluya. Imatataq ñuqa rurasaq? ¿Qué voy a hacer yo? Kaypim qawachkani huk familia dañasqa sunquyuqta. Gloria a Dios. Sapallaykichikchu warmillachu sirvinki Diosta. Qusaykiq manachu Dios qatin. Wawaykiq manachu Dios sirvin. Warmillachu sirvinki Diosta. Ama waqaychu. Ama waqaychu. Si kachkanki qipapi, hermano. Problemayuq, nanayniyuq. Kay momentom Señor sanoyachkan kaypi sunqukunata. Qhawariy warmi masiykichik wiqinta. Manam pipas yanqapas yanqachu waqan. Aleluya. Gloria a Dios. Manam ñuqapas yanqachu waqayman kay tuta. Qamkunata qhawarispay. Huk familia waqan. Aleluya. Amaya waqachkanki, amaya llakichkanki. Amaya waqachkanki, amaya llakichkanki. Señor kutimuptinqa Diosqa pasa. Señor kutimuptinqa Diosqa Compadre. Asllata suyaykusun, Señor kutimunqa. Asllata suyaykusun, Señor kutimunqa. Fuerte, amado. Señor kutimuptinqa Diosqa pasa. Señor kutimuptinqa Diosqa premio. Tú volverás, Padre, por tu pueblo. Tú volverás, llevarás tu iglesia, mi Dios. Cada día, papá, nos rendiremos ante ti. Con corazón, Padre, dispuesto. Y alabaremos, mi Dios. Amaya waqachkaychu runapa rimasqanwan. Amaya hukmanyaychu runapa rimasqanwan. Señor kutimuptinqa Diosqa pasa. Señor kutimuptinqa Diosqa premio. Padre amado, tú volverás. Asllata suyaykusun, Señor kutimunqa. Asllata suyaykusun, Señor kutimunqa. Señor kutimuptinqa Diosqa pasa. Señor kutimuptinqa Diosqa mikunqa. Aleluya. Hermano. Sirve al Señor, hermano. Ama hukmanyaspa kayta qatiy. Sapallaykipas, chiqnisqapas. Y a su nombre, hermano. Gloria a Dios. Y a su nombre. Gloria a Dios. Hermano, miembro de esta iglesia. Estoy muy agradecido, hermano, al llegar a este lugar. ¿Dónde está mi hermana, lo que me ha llamado? ¿Dónde estará? ¿Dónde está mi hermana? Aleluya. ¿Dónde está? Mami, ven, mamá. Sube, sube. Sapallanchu pay. Esposo. Su esposo, tu esposa, mami. Allá, ahí está. El tocbazo. Muchas gracias, mamá. Hermanas, mire, escuchen. No es fácil hacer estas cosas, estos eventos. Sasam, hermana. Toda preocupación. Cuando puncha ñuqayku ruraniku, faltaron imapas. Preocupado puriniku. Alistakuypipas, preparaypipas, yanukuypipas, kamachinakurunchikpas. Wakiqninqa mana ruwaptin nanay siminwanpas qaqcharunpas. Es un problema. Manapas kasukunchu. Ama waqaspalla. Dañarunpas. Aleluya. Pero acá está parado, preocupado. Llusqimusqaymanta puni qayamuwan. Maytañataq, hermano, maytañataq. Wakinkunaqa qunqarusunkim. Pasajita mandarayta mandaramunkum, pero qunqarusunkim chay hora. Huk kuti chinkaruniku. Numeropas kanchu hinaptin chinkaruniku urqupi. Gloria a Dios. Tapukuytapas qunqaruniku chay llaqtap sutintapas. Urqupi chinkaruniku. Chawpintam rinki. Amam kan kaylawtaqa kimsam cartera kachkan altunta, ukunta y chawpitam rinki. Ñuqaykuqa chawpinta riykuruniku. Pero chayqa taksa carteralla kasqa. Chaypi kaypi kachkan hermano Abelito, compañawaqmi. Paywan qayanarikuspaykum Diospa obranta apachkaniku. Nunca, mami. Nunca se rindan, mamá. Ama Diosta dejankichikchu. Diosninchik munaptinqa tuparusunmi qamkunawan yapamanta kutiramusaqmi. Aleluya. Pero mañakusaqmi qamkunapaq. Hermananchikpa esposo maypitaq kachkan? Mamá, tu esposo. Pastor, su esposo, pastor. ¿Qué pasó? Ah, su mamá es. La hermanita, por favor. No, ¿qué pacha? Ah, tu esposo. Manachu kaypa? Kay tarde. Manachu abrazanakuykuchu? Amén, aleluya. Manachu asuykuspa niwaq? Perdóname. Yo sé que qamqa allinta hina rimaranki. Pero chay allin palabra rimasqayki vecinoykitaqa dañarunpas. Fallarunpas. Pero kay momento kanman, si esposoyki kachkan kaypi hinaptin asuykuspa, perdóname, papá. Wañuq runa hina. Wañuq runa hina. Estoy muy agradecido, mamá. Estoy muy agradecido de estar aquí. No sé cómo agradecer a Dios. Hermano Abel, encontrarme, hermano. Amén, gloria a Dios. Siempre cuando yo miraba, solamente manam alabakuspaychu. Pitaq orakun kaypi takiqkunapaq, orakunkichikchu qamkuna, hermano? Paykuna ayka ancha sasawanmi sayarinku. Criticasqa tukuy nisqa. Hasta el momento ñuqa kachkani, hermano, manam alabakuspaychu, hermanos. Estoy ahorita 24 años en la obra, hermano. Aleluya. Y chay ukupi manam ñuqa tarinichu algún pastor niwanchu, ¿cómo estás, papá? Criticata ichaq chaskiniku. Pastorpas chayakaykamuspanmi ministeriomanta predicayta qallayku. ¿Qué culpa tiene la iglesia, hermano? Ministeriopa vidanwan qaqchayta tukurun, sipirun, pasakun. ¿Qué culpa tiene la iglesia? Iglesiaqa apenas kachkanchik, wakiqninchikqa mana kallpanchikpas kachkanchu, ni orakunanchikpas valorninchikpas kachkanchu. Gloria a Dios. Qalaychachu allinchik kakuchkanchik, hermanos. Manam wakiqninchik ni orakuytapas atinchikchu, ni takiytapas atinkichu. Palabra gracias siki simikiman lluqsimun. Chaywan qamqa conforme. Qalaychachu padre de familia kachkanchik, makinchikta huqariykuchwanchik. Padre de familia, makita huqarisun. Gloria a Dios. Padre de familia. Ñuqapas padre kani. Sí, hermanos. ¿Alguna vez taksa wawaykimanta perdón mañakurankichu? ¿Alguna vez maqaruspayki nirankichu kaymantam castigaruyki, perdóname? Nirankichu? Mana wakin ruranchu, hermano. Y chaynam hamunki iglesiata. Ni orakusqaykitapas Señor uyarisunkichu. Taksallaqa waqayta tukuspan maqaruptiki wasi qipan muyuspa kutimun. Pero hatunqa rumi ripuymanmi churakun. Gloria a Dios. Ripuymanmi churakun. Aleluya. Y dañasqam chay wawayki, hermano, mana consuelaptiki. Yo tengo un muchacho aquí, estoy junto con ese muchacho. Ahorita, hermano, este mi manito está fracturado. Kay makiy kachkan rajasqam, hermano. Pero así estoy. Aunque mana kaptinpas, hermanos, estoy aquí con ustedes. Manachu waqtaykipaqta abrazaykuwaq. Laruykipaqta manachu abrazaykuwaq. Si waqachkan hinaptin.